O, jest streamowanek. O nie, jaka miniaturka. Skąd ty je wiedziesz nawet? No dobra. Dobra, to ja kończę tego streama. Kurde. A może trochę postreamuję. Czemu nie? Ale krótko. Dobra. Ford. I... Cześć Nanek. Nanka chyba nie ma, wiesz? Nie Dobra. mogę już? Dobra. Nie ma jeszcze, ale zaraz będzie. A, dobra. Tak wbiłem, tego się widać. Dobra, na razie. Tak, Hej. spoko, no na razie. Fortnite. Zmieniło się, powinno. Dobra. To jest ten Nanek czy nie jest, kurde. Nanek, gdzie ty idziesz? Mówisz, że grasz. Wow. Wow. Co jest? No ale powiedz, że to kurde stream to tak kurde no, górę, no nieźle. No ale gdzie ty jesteś, halo? Co on tak wychodzi, mówi gramy i nie gramy, no. Spoko.
Co on ustawia znowu? O, nagle mi pokazuje, że 0 osób ogląda. Nie. W tego Hugh'a pogram. Hugh'a. No jest. Dobra, dobrze zapisuję. No jeszcze do tego jest. O. A, to w sumie ten, nie powinienem tak zrobić, dobra. Źle. Nie wiem oddzielnie co zrobić. Cześć, siemanko, witam was serdecznie. Dzisiaj troszeczkę tak bardziej na testy, bardziej do sprawdzenia. Odpalam sobie live'a. Działam też, mam włączonego też live'a na Facebooku. Nie wiem jak to pójdzie. Tu ja witam wszystkich serdecznie na myku i zapraszam do oglądania, komentowania. To nic, to ruszymy, bo Easy już jest na imprezie, także już się podłączam, żeby słyszał. Halo? Słyszysz mnie? Słyszę, słyszę. No to spoko, mam nadzieję, że to już wszystko będzie działać. Się widzę, ten ktoś napisał narkomanie do ciebie i ten ktoś ci za łapkę w dół zostawił. No to ja wiem kto to był. Dobra. Jak go dopadna tego Xaverego, to zobaczy. Aha, to ciebie muszę tutaj... Masz już to włączone? Bo nie wiem. No już teraz miałem włączone, sobie myślę, kurde, jak to Aha. ustawię, to sobie poprawię coś innego, ale już włączam, już jest. To musisz mnie zaprosić, nie? To wyślij jakieś tam zaproszenie. Włączyłeś to, żeby to na Face'a szło, wiesz? A, też na fejsie. Mhm. No ja oglądam na fejsie, idę oglądać na fejsie. Ale to nie wiem, To czy widzę. to zobacz. Widzę. Tak? Patrzę. No, jest. Co, grota jakoś? No, na razie nie grasz, to nie widać co tam dokładnie, ale Powinno grać. no zaraz się zobaczy. W sensie, że jak nie grasz, jak nie wiem, jak będziesz się ruszał w grze, to zobaczymy, czy nie wiem, będziesz coś będzie tagować, czy nie.
Dobra. Dobra. Kontynuuj. No, Tak, dobra, już zaakceptuję to zaproszenie. Dobra, dołączam. Zobaczymy. A, muszę ukończyć samouczek. No zapomniałem. ja cię Czemu kręcę. tego nie robię? Ale z ciebie łobuz. A, zapomniałem o tym szczerze. Ale łapka w dół, no masz. Dwie łapki w górę i ten w dół. Szukanie meczu, szukam i meczu, to będzie samouczek czy co? Dobra. Ja się zastanawiam, żeby kupić tego Greena. Mówisz? To jest 20 zł. Pu! 100 zł to. To zależy jakiej jakości chcesz, wiesz. Ogólnie ze statywem jak będziesz, możesz sobie tak wykombinować, że wiercasz w sufit ten. Dwa takie haki i po prostu sam ten kupujesz, nie? No wiesz co... A sam green screen, same zielone tło. No zdałoby tu się. Co ja gram samouczek czy normalną tą? Ja już nie wiem. A mogę stawiać, lol, to tu można stawiać? No, O co budować. chodzi w tej grze? Możesz tam budować. Okej, ja troszeczkę się muszę inaczej bawić. Nie. Możesz to. Dobra, jeszcze raz się witam, bo jakieś tam błędy mi wyskoczyły. Serdecznie na myku. Ja może taki krótki, dłuższy, nie wiem, zobaczę jak to pójdzie. No, bił mnie, kurde. Jeśli ktoś mnie zabije. Myku. Ja może taki krótki, ja może dłuższy, nie Ty mnie wiem, zabił. jak to pójdzie. No, bił mnie, fajnie. Aha, i tyle, wszyscy do... Jeśli ktoś mnie Myku. zabije. Jeśli ktoś Ja może mnie taki, zabije. ja może dłuższy, nie Ty mnie wiem, zabił. może dłuższy, nie Ty mnie wiem, zabił. pójdzie. No, bił, fajnie, fajnie. Aha, i tyle, wszyscy do... Ja może taki, ja może dłuższy, nie wiem, dłuższy, nie wiem, No, fajnie, fajnie. Aha, i tyle. ja może taki, ja może dłuższy, nie wiem, dłuższy, nie wiem, Aha, i tyle. ja może taki, ja może dłuższy, nie wiem, dłuższy, nie wiem, Aha, i tyle. ja może taki, ja może dłuższy, nie wiem, dłuższy, nie wiem, Aha, i tyle.
Chodzi ci już to, czekaj. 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 Mi coś tu jeszcze kuźwa gro. Pogadajcie, że mi coś gro. Nie? Arel napisał, niech Nanek ogarnie YouTube, bo tragedia. U mnie napisał. A. No faktycznie. Ale co, no wszystko już powinno działać. Czy nie działo? Działo już wszystko dobrze. Ale to w ogóle masz, zmniejszyłeś sobie No rozdzielczość. mam zmniejszoną No, rozdzielczość. faktycznie. Nie wiem co. Czemu w ogóle to się... Nie, już dobrze jest. Już nie ma dźwięku. Teraz jest okej. A, obraz znowu jakieś zielone te czasami, kurde. O ja pier... Faktycznie. Kuźwa mać. Nie wiem o co chodzi. O kurde. Kurde, już 10. To ja max nie, do 11 mogę za godzinkę zagrać, wiesz, na No spoko. spalam. Ale nie wiem kurde co zaś jest tu grane. No jakieś takie zielone O, kratki. ten, zgubione klatki się Takie jakieś pokazują. ten- Co zaś kuźwa. Zmień serwer, nie wiem. Jest już zmieniony, mam to zmienione, no nie wiem, kuźwa mać co. Pierwsza. Ja tam teraz streamowałem, właśnie ja sobie, u mnie wcześniej lagowało i teraz sobie zmieniłem na 1080p i wszystko gra huczy, nie wiem, też nie wiem czemu. Wcześniej było lipa i teraz jest. Nawet z konsoli jak streamowałem to bo na PC to już nic nie mówię, bo to na PC to inaczej, inna bajka, ale... To dobra, to czekajcie, Tak jeszcze dobrze chodzi. spróbuję na chwilę zatrzymać i zobaczę czy się coś da zrobić. Ja, że jakieś takie mocno gamingowe, ale to też zawsze tam gamingowe.
I co, Nanek, będziemy grać w piątek w tego Battlefronta 2? BT? No. Bo jest Open Beta w piątek. To teraz już chodzi normalnie, czy nie? Zobaczmy. Z tego co widzę, chyba dźwięk jest ok. Oj, oj, oj. Ale jakichś zielonych kratek nie widzę. To nie wiem, ja nie wiem co się dzieje z tym. Kurczę, blady, no. Aha, ja, bo wiesz co, wszystko pasuje, bo w 30 klatkach. No. No to widzisz, no. Bitrate ci skacze i w ogóle i komputer, no możliwe, no. No dej, możemy zaczynać. No to dobra. To jedziemy. Z śledziem. Z tym śledziem, dobra. Kurde, zaś jutro siedzieć i to ogarniać, żeby to... No bywa, no Nanek. Się zachciało takie rzeczy, to teraz masz. No ale kurczę, bez przesady, nie? Wiesz, to różnie jest, no. Ja też miałem różne problemy. Trzeba sobie z tym jakoś radzić. Ale mi też nieraz miał tam, pamiętam, te temperatury mu skakały z kompem i tam coś tam lagowało, nie? Ja Nie. pierdzielę, zgubione klatki, sieć. Prawie 1000, 15%. No ja mam 42. I to za problem. Też to. Gdzieś jakoś nie wiem, ale dobra jest. O, ale się wczytuje. Fajna gra. Ej no, fajne jest. Fajnie wygląda. A, czy ja muszę broń znaleźć? Bo tak to mam killów tylko. No. Tak? Aha. A i tak, jak się... I gdzie ta broń jest? Nie rozwalił, no. Rozdupili. O, mój odkurzacz się włączył. Odkurzacz? No chodzi o konsolę, wiesz, wygłupiam się. No. Tak chodzi o mnie, nie w sumie. No, mapa pod tym. O, O, już jest. to żeśmy zatańczyli. Dobra. Czałka do góry to jest mapa. No wiem o tym. Oj, Już ogarnąłem. czekaj. Wiesz co ci powiem? Żeby jakieś No, ale gdzie skaczemy? fajne miejsce znaleźć. To wybierz. Ja może proponuję ten las. Ten las tu wszędzie jest. Ale zaznaczyłem ci na mapie niebiesko ta. Ej, ty już, Guptasiu, wyskoczyłeś. Dobra. Nie, teraz dopiero.
Aha, nie wyskakuj! Już wyskoczyłem. Oj, Nie będę ham, przyjdę się przywitać. No dzień dobry, dobry wieczór. ale tyś jest wiesz co, łobuz. I przegrosz. Jakby my byli razem. No nie wiem, to gdzie mi się? Nie gram. No to... Kurde. Pierwszy raz gram. No i jak ten Fortnite? Za późno No powiedziałem. fajnie, no ale wiesz co... Gdzie jest las dokładnie? Zaznacz. No gdzie jest zaznaczony na pozycji. niebiesko, ale teraz to już jest... A tu jest, dobra. To już wiem, po ptokach. A to w teamie Ale gracie jakoś? spróbuję tam... No w teamie, tak, w teamie. We dwóch gramy. No. Dawajcie to tam Próbuję dobijemy, jakoś się żeby tam zobaczyć. Jak to dołącz do sesji. Nie możesz dołączyć do sesji. Nie, musisz poczekać. Niestety. No, się tam... To mówcie, bo Gramy. jeszcze Fuck. drive kluba męczę. To go wyłącz, bo możemy za minutę już nie grać, bo to wiesz, różnie bywa. Proszę bardzo. Ale cię tam pobiłem, Nanek, w drive klubie. Tak? Wszystkie twoje rekordy pobiłem, jasno. No dobra, to już tego Drive Cluba nie gram. To już nie ma sensu. No. Świruję tam. Możesz odpalić, możemy się poświęcić. Nie gram już. A ten swego czasu chyba miał na w plusie być dostępny. Czy już był? Nie wiem, czy jest, nie wiem. Chyba nie jest. Nie wiem, dzisiaj na promocji drive club. za 4 euro chyba było, czy coś takiego. Nie wiem, ale czekaj, no gdzie ty jesteś? Cię widzę. Chyba. Ale tak na chwilę Idę do zobaczę. tego lasu, jeszcze mnie nikt nie zabił, może się spotkamy, no jak trzymaj kciuki. Nie, gdzie ty jesteś? Ja idę na las. Nie, czekaj, bo tu strefa jest w ogóle zaznaczona. No co? Ty jesteś w tych... Nie, tym, nie, gdzie tam nie, nie, zaznaczyłeś, jest czy w nie? innym miejscu. Kur... A ja tam idę. Jak Ja ci głąb zaznaczam, jak. gdzie jesteś. Dobra, to... Już widzę i tak cię, bo na mapie też. W sumie widzę, znaczy na tym... Normalnie. Kurde, tu nic nie Może ma. mnie nie zabiją. To, żeś wybrał miejscówę? No bo miałeś razem ze mną wyleźć. To mnie oszukałeś. Bywa tak, bywa. Ja nie uszukałem, ja nie widziałem jak się gra. O, jest jakaś ta. Ale nic tu nie ma. A, przeszukaj, dobra. Amunicja, ale broni nie ma. Średnie pociski. Jest jakaś chatka tutaj, dobra, idę. O, skrzynia. Może coś znajdę właśnie też. Tu mogę to rozwalić? Tak. Telewizor. Nic więcej. Ale się cykam, kurde. Serio, ale ta gra, kurde... Cykam się, kurde. Trochę. Czemu się cykasz? Gra jest fajna. Nigdy w taką grę nie grałem. Jakiś stres, zaraz cię ktoś zabije i... A no bo będziesz to nie szalony. możesz iść tak jak wy to chodzicie i no to musisz, wiesz. Gdzie jesteś? Idziesz tu do mnie czy nie? Idę. Oho, strefa się tutaj Ale to zmniejsza, wiesz. dobra. Jak może mi to się spodoba, to kupię sobie pupka i czekaj, stój! Idę do ciebie, widzisz mnie? Tu Dobra. jestem, Nowek. A widzisz, nie jest tak źle, narzekałeś. A to- No. Masz broń, a masz jakąś broń? Dasz mi później jak znajdziesz? No to chodź, tu jest. Czekaj, bo tu może... Chodź Dobra, tu, daj. się schowimy i ci... Ale idę. Czekaj, jak był plecak? Pokaż mi. Jak chcesz bronia? No. Jak się to wyrzuca? Czekaj. O, ktoś mi dał Chcesz? broń. Lol. Jeszcze jedna. Ktoś mi już dał strzelbę. O, jeszcze jedno mogę. Chcesz jeszcze jedna czy nie? Starczy. No dzięki. A, to czekaj, to... O, Ej, ładuj, kurde! o i ktoś zabił, o nie! Kurde! Fuck! Kurde, Kuźwa koniec, mać! ja nie wiedziałem jak się broni używa. Szczylo się! Ty kuźwa szczylo! Jak się wyciąga?
To znaczy, jak wpadli, to wszystko spokojnie. Mówiłem, że się tego boję, no to... O, dobra, kontynuuj. Dobra, wbijaj tam do tego. Kurde, dawaj. To może wbijać, no. W ogóle, Audition był się przywitać, w ogóle. słyszałem. Się pytał, czy tam... dobra. Pozabijali was, czy nie? Poza... Tak. To szybko, ja nie wiedziałem jak broń się, się wyciąga. Jak się wyciąga broń? Na trójkącie. Miałem tylko ten kilo. A pod Trójkąt? trójkątem wybierasz, co znajdziesz, nie? O lol! Jaka gra! Ja pierdzielę, ale mi coś, ja nie wiem, coś z netem mam albo coś. O kurde, kurde. Coś sprawdzę. Wysłała ci zaproszenie? Jestem z tobą. To nie do mnie. Czekajcie. Jest. To jedziemy, nie? No ja też chyba sobie otworzę, kurde. Ty, ile mi przychodzi zaproszeń, kurwa. Cały czas mi przychodzą zaproszenia. Dobra, są my, ja. Ja. To wszyscy możemy zaczynać. Gotowość i Ja już dawno. fajnie to. Dobra. Coś jest ta gra chyba uszkodzona, powiem wam, bo przychodzą mi Czemu? cały czas zaproszenia na negocjacje. Aha. No może że tam 300 razy nacisk na te zaproszenia. Bo on przyspamował, kurde. Tak naprawdę. Albo spamujesz, człowieku mam chyba z 500 zaproszeń teraz. Jak przyspamował. No bez kitu i Kurde, mi cały czas spamuj, przychodzą, nie? Nanek. Tak, bo no nie uwierzysz mi. Nanek. Nie rób tak. Ojeju, przycimojek za fesy, kwadrat. Tak, on mi wiesz, tak też robił i też ja tak sobie miałem, że czekaj, kurde, i zaproszenie. Tryliard zaproszeń. Oj, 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 oj. Jakiś świr mi ponaciskał, kuźwa, i teraz będziemy przychodzić. Dobra panowie, jak powiem to wyskakujemy, ok? Dobra. Tak Na jest. grołach ze spajem, to potem ja wybierał i powiedział kiedy mają wyskoczyć i miejsce wybrałem. To kurde spaj. A czemu jestem babą? Fajnie chyba, nie? A ja też jestem. to... Nie chcę być babą. Potem jak my to opanowali, to ci powiem kurde. Fajnie. To już mistrze. Ja cię A ja kręcę sobie jak mi te zobaczę klatki ofertę ten. wariują. Nie wiem co jest grane. Będę drzewo, kurna, kilofem. Napierdzie. Cześć Audition, cześć. O, dziękuję. Skoczyć ten. Patrz, no będzie mi ktoś tu tańczył teraz. Nie? Dobra, lecimy. No, lecimy. To zaznacz na mapie, gdzie mam ten. Gdzie tu wybrać? Albo w sumie nie, to nie zaznaczę, to Okej, powiesz. samolot jest stąd. Z boku. Nie w mieście i no gdzieś z boku. O, znalazłem fajną ofertę za PS Plusa za 3 miesiące, nie 100, tylko ten. Tylko Wyskakujemy, czy Nie, ja nie? powiem kiedy. Wyda odliczał A od dobra.
4 do... już. Aha. O już panie, źle nacisłek, sorry, Dobra, już! Już! Ja pierdzielę za... Jaki dźwięk? Ale już jestem, dobra, idę. Widzicie za tobą, mnie? Danek. Nie. Tak. Ja cię widzę. Jasny gwint. Ale... To nie miało być tak. Dobra, już. Ale ja jestem. To Danek zaznacz mu, no masz. Klawiszologia pomylił. Tam do miasta A polecieliście on gdzieś. jest, tak, no dobra. Nie, do miasta nie lecimy. On mówi, ej, jak wyskoczymy na 3, to już, to nie już. Kurde, ale mamy przerąbane, O kurde, pany. ja trochę... O, jestem blisko, jestem blisko. To ląduj na jakiś dach i bier, kurde, broń pierwszą jakoś. Może to Dobra, przeżyjemy, to to idę akurat na- było źle. A fuck. Ty na McDonaldzie wylądowaliście No. tam gdzieś? Ja nie jestem na drugim dachu. Oj, Dobra. mam broń i amunicję, To jest. bier szybko. Bierę. Dobra, jestem. Siema! O, Siema. amunicję mi zabrałeś. No dajże trochę pocieszę się. Nie, mało mam. Dobra, wy tam może na razie się ukryjcie, okej? Niech te głąby się trochę Dobra. powybijają. Aut, no można rozwalać, no. O, mamy cegły. Bier broń. O, tam jesteś. Dobra jest, mam teraz taką tu bazukę, że... Ja też mam, kurde. Nie, dwie takie to same, jak siedzi- ktoś chce ten? O, tutaj Dobra, mam, to- o, medykamenty No, mam, ale, jest. ale wybierz sobie, bo chodzisz z młotkiem cały czas. Z tą Wiem. siekierką. No zmień sobie, bo wejdzie za chwilę nam tu chłop jakiś i będzie... no, Dobra. O, jest. Jest, kto to jest? Strzelaj na piach! Cholera, jasna, kurwa. Dobra, jestem, Ty! żyję. Gdzie A on to jest? się Poszedł? podleczyć? Uciekł, no. Ja mam ten, medykamenty, Ty, a to gdzie jest to jeszcze? da- Kurde, wele zabił mnie. Mam medykamenty, czekaj. Ocuć, masz. Dawaj. Dawaj, ty coś Szybko, podleć. szybko, trzymam, stój, nie ruszaj się. Idzie, Ja kucnę. uważaj, bo coś tupta cały czas. Ja pierdzielę. Jest. Szedł, uważaj, za choinką Dobra, jest! dawaj, dobra. jest. Kurde, bala. No nie, Patrzcie jak Nazary pali. Ta, ale strzelałem, trochę dostał. Nie. Jaka masakra. O, cześć. Cześć Wilku, cześć i żegnasz. To nieładnie tak, Wilku. Ale... Oho, ktoś ma odpalonego Lemiego na telefonie. Idę spać. No, na razie, no nie wiem kiedy tam wpadniesz. Ja jutro będę pewnie streamował. Nie wiem, 16, coś takiego. Miłej nocki. Jutro ten. To ja też chcę na telefonie Lemiego odpalę, mogę? Nanek? Pozwalasz? O, najwyżej. Albo tego, T-Volta. O, obejrzę sobie. Ej, wiesz co jutro robię za akcja? Co? Jutro rob... Klikaj i można zaczynać ready, a nie... jutro robimy tak. Każdy na streamie wpisujemy sobie ten Default, może zobaczysz. Tak, on nie robi rajdów, że to był Boxtel, tak. Ale to... Ja mu napiszę. Ej, co ja mam z tym netem, ej? Ja coś mam z internetem, panowie. Ale nie wiem co. Taki internet i coś ma z internetem. Nie wiem. Może nie zapłaciłeś. Się wydaje, że po prostu Tak. ten... jak się to... Aktualizacje ma pobierane audio. Nie wiem, ja też nie wiem. Nie, na razie jest dobrze, więc ja się cieszę. Ustawiłem 4000 bitrate'u. Dobra, Ta nowa teraz była. dobra. No my jademy z tym Hoxem. No właśnie, bo my tu czekamy, kurde. No, dawaj, że szybko, bo... Ja byłem na chwilę u Lemiego, zobaczyłem, on tam gra, ale tam gada, coś tamtego. Wyszłem, ale wróciłem i sobie myślałem, a wejdę do ciebie właśnie, bo grasz. Nie wiem, jutro wszystkiego zrobię restart i...
jeszcze raz pyknę, bo tu siedzę z żoną. Zaraz to mogę, ale to mi się podoba. Dzieci gubią mi się klatki. Wczoraj miałeś taki zielony ekran, ale no wysyłałem ci, nie? Co ja dla Nanka robię, nie wierzę. Nie, tego to nie chcę robić. Mapa. Czekaj, kaj tu by się kurde udać. Zależy z której strony. Włączcie sobie mapa na szczałka w górę. Z której tu strony. Żeby się tutaj ustawić. Gdzie lecimy? A, zależy z której strony. Może taki kwadrat, jakiś B2. Tutaj widzę, tak, i obok jest to miasto. I tam gdzieś polować. Ja mam zaznaczył tutaj na tych bagnach. Ja widzę, F6. Ja nie wiem z której strony my teraz polecimy. O, kurde, no możemy spróbować. to powiedz kiedy wyskakujemy. Od razu, No, lepiej na by... 4! No 4 i 4, nie? 3, 2, 1. Już! Boom! Jest. I Nie widzę cię na mnie. lecimy do znacznika. A za Nankiem ja, ten... O kurde, ile tu Lecę. leci. Ja pierdzielę, już mamy przegrane. No to nie będzie dobrze. Okej. Idę na nek... O, dobra. O, ty gdzieś koło mnie jesteś, nie? Tutaj gdzieś, dobra. Jestem koło Nanka, no. Fuck, tu nic nie ma. Kuźwa mać. No nie żartuj. Fuck, to żeś wybrał miejscówkę. Tam jest domek Ale na idziemy wzgórzu, tam. na tym. No idź. Jak będzie za dużo, to zostaw komuś jedną broń. Jak my nie będziemy mieli, to słani. O, jest, kurde! No to co tam, jest coś, leży, no co to jest, czekaj, podejdę. Idę, kurde, po broń, moja broń. Fuck, ja zaś nic nie mam. Kuźwa mać. Jest! Jest! Leżała obok, kurde, domku. Nanek Nie spieprzaj, będę zostaw to, strzelał. zostaw to! Jest! Kuźwa! Dawaj, Nanek, masz broń? Ja. Ja mam. Tam jest broń, tam jest amunicja, kurde, zostaw to, Nanek. Na nóż, zostaw to. Ja ci mówię dobrze ci radzę. No nie! No gościu! Co? A to animunica jest, nie? Ja. Animunica. Macie coś za dużo broni? Nie, mamy za mało. A ile masz amunicji, Nanek? Mam 40. Na nóż. O, patrz, kurde. Coś tam Nie, znalazł, nic. powiedz mi. Nie, nic, patrz jaki znalazł, kurde. Tu jest jeszcze chatka, do tej chatki chodźcie. Nanek, nie denerwuj mnie. Dobra, Tu idziemy. jest. A nie byliśmy w niej? U niej? Nie byliśmy, dobra. To ty to coś znajdź, albo dobra, też pójdę. Ej, fajna giera, kurde. Jak się w kilku gra, to spokojnie. Cię postrzela, zostaw mi to. Jego się nie spodobało. A dupa, nie wejdziesz teraz. Co to jest? Moje. Tu plan budowy jest? Nie. Tak, róbcie hałas, tak.
To ty robiłeś. O, tam jest A nie, to nie to. Tu gdzie idziemy? To prowadź, wodzu. Czekaj. No dobra. Na razie my są w dobrym miejscu, bo strefa jest po naszej stronie. O, Ale mamy wszyscy broń, no to co tam? Stój. Bo strzelam. Ale jesteś piękny, kurde. A ja jestem piękny, czy nie? Ty jesteś baba. Ale tyłeczek. No to muszę być piękny chyba. Ten, A, bo to się rozwala. Dobra. Czy się rozwalił? Masz materiały, czy jak? O, lepiej. kuźwa, tam Byliśmy w tamtym domku, czy nie? Byliśmy, stamtąd przyszliśmy. A, dobra. No to gdzie? No to nie zostajemy na tych bagnach, idziemy gdzieś. ale gdzie chcesz iść? O kurde, zauważyłeś to? No nie! Kurde gościu! O, ciulu. Pełno Moje. tego tam. To jest moje, kurde! Patrz! I pójdzie to tam. Zostaw to! Nie! Co jak gnój! No macie. O ty! Ej! Ratuj go teraz i co? Nie! Można się Stój, postrzelać! stójże! No jak, bo przecież jesteśmy normalnie. Ja go omijałem go, a ten kurde pewnie nie postrzelił, czaisz? No ja. Specjalnie, ja to zmarnowałem naboje. Skakałeś. Jaki czujny. A wy się tam... Ja zbieram, rozumiesz, bronię, a wy się tam dali bijcie. No bawimy się, no to chodzi, Ej, ale wy wygrajesz, wiecie, że wy no. macie mało życia, nie? Jak ktoś przyjdzie, to was zaraz kasuje. Czy nie zdajecie sobie z tego sprawy? To pania, to nie moja wina, to przecież to nie ja strzelałem. W sumie ma rację. Ktoś strzela. Ktoś strzela, no ciekawe kto. A może wybudować jakiś domek i byśmy tam siedzieli. A ten tańczy, Sorry, mówimy strzelamy, a ten sobie tańczy. Ja tu znajduję bronię, potańczył sobie, kurde. To dobre. Zostawisz to? A nie strzelajcie, macie mało życia. Kurde, wyście są głuptasie. Spokojnie, nieraz wygrałem z następnym razem. Nie strzelaj, kurde, gościu. Skrzynka. Ja tu będę się czaił na nich. Nie strzelaj, kurde, szkoda amunicji, panie. Nie chciałem strzelać, tylko... Jak się zamienia na ten, na szybko da się zamienić Przytrzymujesz na trójkąt na kilo. Przytrzymujesz A. trójkąt chyba. Dobra, Nie hałasuj, kurde. jak ta strefa. Ale ty blondynem jesteś, kurde. Kiedy się przefarbowałeś? Zawsze No, był. Byłeś łysy niedawno, kurde. Ej, nie. Nie hałasuj. nie ma siedzenia na dachach. Da się tu wykopać jakąś tą? Może by zrobić jakąś bunkier jakiś. Pięćdziesiąt 53 ze 100. Dobrze, nie? Nie miałem ani amunicji, miałem 40, mam 32. Ciekawe dlaczego, nie? O, a ta strefa tutaj nas goni, kurde. Nie, to jest strefa jest? No, to jest Gdzie jest ta ta strefa? burza tak zwana. No. Burza. A my tu biegamy z Nanki. Na ten. L1 kucocie. No wiem o tym. Nie hałasujcie. I to jest... Tak nie hałasujcie, panowie, bo słychać. Pany, trochę taktyki. Dobra. Szerszenie, słyszysz coś? Ptaki latają kluczem.
Ptaki latają kluczem. Komandorze, słyszysz coś, czy nie? Nie. Komandor. O! Pany, szybko, bo nam Co jest? wypadliśmy ze strefy. Strefa? Dobra, idziemy. Za Nankiem. I wiecie, że wy macie mało życia i was z jednego strzału mogą skasować? Wiem, kurde, no. Dajcie piersi. Nie, on ma chyba mniej, no on ma więcej niż ja. Pan Ice. Ice, ice, baby. Mhm. O, ice, ice. Mhm. O. Tam jest miasto. A ja sobie poczytam Nanek, okej? Tam na wprost jest znanek miasta, ale nie wiem czy tam iść. Co se poczytasz? No kurde, instrukcje. Budowania. Idziemy do miasta, czy jak? Nie, Komandorze? czekamy. Jaka twoja decyzja? Czekamy, aż rozumiesz, będzie Dobra. 5. Aha. Czyli najlepsza taktyka taka. W tamtą stronę jest, o tu widziałem ze wzgórka, tam jest miasto. Ja mam dokładnie najlepszy tam. widok. Tyłeczek, pani. Ale mam stresa, powiem. Jest to 45 to jeszcze, tak? Ilu jest? 405, no. A jeszcze nikt nie umarł. Kurde, to co się dzieje? Ale jest adrenalina, co? A co to jest ta burza? No jest. No tam, że zginiesz. Eee, Dobra, chodźcie tutaj, skitramy się tutaj i siedzimy i się nie ruszamy. I obserwujemy a nie co można, się a dzieje. nie można ten? Znaczy w sensie na że położyć się? Nie można Nie, ale chyba, nie? to ten domek, co myśmy tam byli? Nie, to nie ten domek. Ale schowajcie się jakoś, nie To co, pokazujecie idziemy? się. Ryzykujemy? Bo może mogą nas widzieć. Kurde, żeby jakąś snajpę miał, to by lepiej było. Tak się zaczaili. A tu są snajpy, czy Są nie? snajperki. Są, no. No kurde. Podobno dobre. No bardzo dobre. No tak, będzie mnie teraz kilofem napieprzał. No kurde, no. Może coś wydropię. O, idzie ktoś tam w ogóle, nie pokazujemy No się, nie? biega, no ktoś tam biega. Biegnie jeden. Do domku poszedł Drugi, tego. drugi. Dobra, uwaga, cofnijcie drugi. się, Drugi, cofnijcie trzeci, się, kurde, cofnijcie się uważaj. do tyłu. Uważaj, nie pokazujcie się, kurde. Nie pokazujemy się tu, kurde. Ale chyba już nas wyhaczyli. Ale kurde, taktyka, jaka to jest gra. Gorzej jak Dobra, patrzcie tam. Ja tu patrzę, czy z tyłu nie wyjdę. oni tam coś budują. Dobra, to ja z tobą, to ty... Dobra, to ja na O lektorze. fuck, co oni tu budują? Nie, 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 nie. Budują co? O, budują, no. Czekaj. Widzę. No to może tak się skończy. Ale uważajcie, Wejdź bo to jest tam ten. grupa w takim bądź razie. Tak jest. Tak. Oni są grupą. No nas też jest, a nie, ale ile ich Czekaj, tam oni jest? Z mogą... tego, co O wiedziałem, kurde, 3. czekaj, dobrze to pomyślałem? A oni tam... A oni wesz... Ale co oni sobie budują, kurno? Jakoś wyskocznie? Ja. Co to jest? Się strzelają już. Już 36 jest. 305. 304. 33, 301. Wow. Co się dzieje? A ten se czyta. Ja też se poczytam. A co tam? A ja nie mam ten. A ja nic nie mogę zbudować. Czekaj, czy mogę zbudować, czy nie? Wow. Muszę ten, nie mogę. Z boku nanek delikatnie. Ty, ale może byśmy to rozwalili. Z boku, po skosie skocz. Trzeba było to rozwalić. Christoph, rozwalaj to tam. Trzeba było wychodzić i rozwalać, żeby nie weszli. Dobra, Co mam srej to. rozwalać? Ale kucnij, oni tam chodzą po górze, pany. Ale chociaż to ostatnie rozwal, A, to se kurde. zbudują nowe. Chodźcie, bo się strefa zmniejszyła, ja nie wiem, czy żeście to zauważyli. Dobra, jest, rozwaliłem. Chodźcie, bo się nam Biegnę. Tylko ja sobie nie za długo nie podziałam, bo mało życia mam. Żeby mi znaleźć jakieś medykomenty. Nie? Wcześniej znalazłem, ale...
To tam są, to oni tam są? Hmm? O, idzie Można tam, Chris. biegnie jeden. Chris, może do domku byś tam... Ciul! Oj, co jest? Uciekajcie stąd. Chodź tu, chodź tu, chodź tu do nas, ja cię uleczę, tylko się schowamy. Nie dalej, cofnijcie się. Ale mi się wykrwawią, lecz mnie. Dobra, teraz. Już. Ale my go tu chcieliśmy. Albo ty go leczy, ja będę tu się kampił, nie wiem, patrzę. Leczysz go czy nie? Lukaj Dobra. tam. Dobra. Ciul, Kto cię trafił w ogóle? nie wiem. Snajpa tam jest? Ja. A muszę stąd spierdzielać. Kurde, trzeba uważać, to musimy idziemy, tak, i strefa nas goni jeszcze, kurde. Idziemy. O, spadłem. O nie. Dobra, to się będziemy strzelać najwyżej. A 17 jest. A tam mają, kurna, rzeczy. Może tam No nikogo jak nie oni ma. od drugiej strony. Może co? Patrzę, czy tu nikogo nie ma. No słyszałem jakieś strzały. Bierzcie jakieś te rzeczy. O, Co wziąłeś, Nanek? Co macie? A masz bandaż, bierz Chris bandaż. jaki Chris? Daj, gdzie? Ja easy jestem, jakby co, nie? A, easy, okej, dobra. Ma ktoś bandaż, czy Nanek zużyłeś? A nie, no to... Ja wziąłem cegłę. Dobra, nie To cegła hałasujcie, była, pany. Ja nie hałasuję, no. Ale jest ciemno. Nie, to Czekaj. ciemno jest, tak? Dam ci ten bandaż, Tak, ej. chyba. To daj bandaż, no. A jak się wyrzuca, to powiedz przynajmniej. To ja będę też wiedział jak... Na R coś. I upuść. No dobra. Mam. Użyj sobie. A nie stój tak na widoku, bo cię odstrzelą tam. Ale czekajcie, trzeba Gdzie uciec. ta strefa? Chodźcie stąd, trzeba uciec, bo strefa się nam kończy. Czekaj, ja tego... Ja się uleczę. O kurde, Kurde, tylko... uciekaj. O nie, strefa, fuck! Szybko! Dobra, zatrzymała się akurat. I fajnie, padłem, dobra. To już po mnie. Czemu padłeś? Nie zdążyłem, bo chciałem się uciekłeś. uleczyć. Nie uciekłem. Ale nie, czekaj, zdążę. Ktoś mnie uleczy, może zdążę. Jestem za strefą. Czekajcie, chodź tutaj. No idę do ciebie. A kurde, jest. Mam dwa ten... A, dobra. Jednak nie zdążyłem, ale weźcie we mnie... o moje Kurwa rzeczy. mać, ile ich tu jest? Dobra, to ja popatrzę u Nanka, co tam się dzieje na streamie. O fuck. Fuck! Biegnij tu! Wow, widziałeś? Ej, Kurde, Ale już ratuj koniec? mnie, Ginter! A, Kaj nie, ty łazisz! Kuźwa! to oni wszyscy Ginter. na mnie. Ginter. Coś przy... Nanek umarłeś? Ja. Czy nie? A widziałeś, co Arlen napisał cię na czacie? Że coś tam u Lemiego jakieś teksty. Ja? No, czytałeś czat? A on streamuje jeszcze? Streamował, a nie, nie, streamuje? Nie. Streamował. Ciekawe kto sobie jaja robi. Może ktoś chce jaja robi. Dobra, no trudno, kontynuuj i jademy od początku. Ta, dawaj. Ej, fajnie się gra. No Kurde, mi się też podobało. mi się podoba. Wrzucę se to, Bo jest z kim grać. wrzucę to na ten, na Kurde. kanał. Jak to Fortnite jest spoko. To dawaj ready, klikaj. Czekaj, wczytuję mnie. Nie płacz, spokojnie. Ja nie płaczę. Kumplu. To trzeba, kurde. Faktycznie. Idę se po wodę, kurde, bo... Którzy my byli? 11? Bo pić mi się chce. Ja na pewno ostatni byłem.
Sorki, jeżeli zahałasowałem. Dobra. Pat mi się spierdzielił. Panie Ice, jesteś czy nie jesteś pan? Mhm. Nie, a poczekaj, no, to może, no. Ojej, co ja zrobiłem? Ale to zepsuło. Co tam, Nanek? Ty, Nanek, 4 osoby masz na streamie, widzę. 4, 3 już. Tak? No nieźle, nieźle. A mało kto O. pisze, nie wiem co. No. Ale 5 kciuków w górę masz. Jedna w dół, ja. Jedno w dół. Ja wiem kto ta w dół dał. To niech ona pisze. Jak jeszcze raz tak zrobi, to powiem wszystko o mamie. Tu mamie? To ty, no Ksawery. I będzie w gęba, będzie w gęba walone, nie? Po gęba. Co dalej na tym, czekaj, dalej na Facebooku streamujesz? Dalej czy nie, Nie dalej? wiem, zobacz. Chyba nie ma. A nie, jest, czekaj, jest. To Nanek już oznacz mapę. Jakby Ale co. nie wiem z której strony po ten. Na pewno już nie na bagna. No. Nie, no, Do miasta wiadomo, się nie że może opłaca, być to już inaczej, ci ale- mówię. Do miasta się nie opłaca, bo zaraz, Czemu? zaraz nas wybiją. No ale mało nas jest dlatego. Jak mało? No 4 możesz mieć wy ten, nie? W drużynie nie może więcej? A co kurde ciekawe ile w półgu jest. A potem jak będę No we więcej. 4, to się musimy wybić, nie? Jak ja chyba PUBG kupuję na PC i gram kurde. Nie strzelaj gościu. Ja cię kręcę, kurde, już nie wiem co. Pompy mu. To znowu coś laguje? Nie, no ale to, żeby to naprawić, żeby... Ale co ci się dzieje? Pierdzieli się wszystko. Wszystko, co normalne, u normalnych wszystko działo, to umie się No pierdzielić. bo z laptopa streamujesz. Ale masz fajną kubitę, Nanek. Dobra. O, dobra. Ja, z których... Na 4D? Czekaj, musimy zobaczyć. Nie, na 3 chyba. Aha. Gdzie to jest? Czekaj, jeszcze nie wyskakujcie. Szybko. Oznaczaj. Albo tu. A gdzie ty to widzisz oznaczenie? Ja nie widzę. 3, 2, No, czerwony 1. tam, nie? Już! A, Dobra, już. O, ale żeś poleciał na... Dobra, lecę za tobą, Danuś. O, nie w ta strona. Już nie wiem, w którym. Kurde, ile już streamuję, no. Gdzie jest Nanek? Gdzie jesteś? A, jesteś obok. Dobra. koło mostu jakiegoś takiego, co? Tam Tak? gdzieś? Koło No. mostu chyba. Miało być trochę dalej, no ale... Fuk. Trudno się mówi. Ile streamuję? 5 godzin, wow! No to grubo, ja już wylądowałem. Czekaj na mnie. Jesteśmy w tej budce tutaj, takiej szopce. Masz coś dobrego, Nie, nic tam fajnego? nie było. A, już. A tam jest coś, kurde. Już wszystko zawiera, ale podziel się, jak będziesz miał za dużo. Nanek. Na razie tu... Nie będziesz tam kitrał. O, są bandaże, je bierę. Jakby co. No dobrze. Tylko
Czekaj, jak tam No na górę się czekaj. dostać? Kurde, weź wybuduj coś. O, już pierwszy. O, O ty świnio, ej! Kurwa mać, co za Dobra, pała, chcesz? nie chcę w dupa dobra, se, to tam, a jak się w dupa wyrzuca? se wsać. No żartuję, no chodź Nie to. chcę. No Ja to żartuję, tak wybudował, co a on mi wziąłem. to wziął i ten. No, no Nanek, nie obrażaj się. Jak to wyrzucić? Czekaj, dobra. Nie chcę. Macie jakiś pistolet? Nie, to, nie żeby mam nic. dać jeden? Jak to się Nie wyrzuca? wiem, nie mam pojęcia, Wiesz? obraziłem się. No, no to nie, no to, Jakiś to świr nie, obraził się. no to się obrażaj. Nie Jeśli będę masz jakiś prosił. pistolet jeden albo coś. E, byle dwa, co, jakie żeby chcesz? było w Jakie razie czego chcesz? do- Karabin. Byle co, coś do obrony, żeby... A jaki chcesz? Wszystkie ci dam. Ja w razie W, żeby było coś. O, tylko tyle. Ale wredny, kurde, na tych wszystkich. Idę tam jest jakiś domek, może A coś. jak się obrażał, mówiłem, że mu oddam, tak tylko przyzartowałem. Ale jak on zabierał, to ja się nie obrażałem, kurde. Ale ja no. se wybudował. O, wybudował, ja też sobie chciałem, upatrzyłem, wziąłem i zabrałeś, no. I ten. A jak ci chcę dać, to się obrażasz, to nie obrażasz się. Ale fajna rzeczka, ładnie wygląda, nie? To bierz to teraz. Masz broń. Coś chce? To ja nie będę bez broni. Nie no, weź se Co broń. mają? Nie robimy tak. O, fajnie, no. Strzela ktoś! Strzela, tak. Chowaj się. Ale, kurde, podnieś mnie, kurde. Podnoszę Szybko cię, podnoś. tylko... Stój. Ale ja mam bandaże, kurde, jak użyć tych bandaży? Lol. A, już dobra, użyłem. Tak się używa. Tam jest pod drzewem. Czekaj, on tu może przyjdzie. Strzela Dobra. to. Widzę. Nie, znowu mnie zabił, fuck. Stój. Czekaj, ja go inaczej załatwię, gnoja jebanego. Siedzimy w budzie, a Nanek, ty go od tyłu gdzieś tam dojeżdżaj. Idzie przez rzekę, idzie! Jest trochę Bóg w tym idzie. osobie. A kur... Ej, no to już moje pograne. Ale postrzeliłem go trochę, nie ruszaj się, leczę cię, kurde, znaczy podnoszę. Ja się z nimi w kotka i myszka bawię. A czekaj, jak się uleczyć, bo ja mam bandaże i co? No Trzymam... musisz trójkątem Ściskam tam się trójkąt, wcić czy na jak? to. No i No już nic, nie działa, kurde. Tak byś No chciał z pistoletu kurde. strzelić. A, dobra, już. No to mi wytłumacz, Ale no, ja? już. A podajesz wszystko wiem, ja wszystko wiem, jak gra. Wiem. Kto tak mówi? Ja nic nie mówię. A, Nanek, nie obrażaj się tak. O, idzie. Dawaj, chowaj się. Kurde, a w dupa to mam. Idę, Chodź tu, idę Nanek. stąd. Chodź tu do mnie. Stójże! Chodź tu, mówię. O kurde, o Rakiety, kurde. człowieku, to wszystko jest. O. Dalej. I dobra. I posprzątane, załatwiona sprawa. Aj, dupa, no. Już nasza taktyka znają. Coś mnie uleczy? Jestem. Oj, dupa. I mnie załatwił, A, kurde. masakra, Koniec. zajebali mnie. No nie, no, no to nam coś nie wychodzi. Ale dobra, fajnie się gra, dawać jeszcze. Już kurde, 23 zaraz, jak to idzie? Ja spadam na razie, bo muszę tutaj... Jak coś to do później, jak będziecie jeszcze... No. Spadnę. Spoko. Ale kurde, to we dwóch będzie słabo. Kurde, jutro jakoś tak, mam nadzieję, że ten... Kurzyłek. Pojutrze mam wolne, więc spokojnie. No ja i tak cały czas chodzę do roboty tam. Ajajaj. A na razie... Jutro czwartek. Nie mam pojęcia jak to opanować, wiesz? Ja też nie wiem.
W sumie tu jeszcze pobiera jakiś metal... A, to ten... A w ogóle jest ten Metal Gear Solid ten... jakiś tam multi, nie wiem, można było zobaczyć. To jest? Multi. Gdzie multi? W Metal Gear Solid. Nie wiem, czy to nawet mam, to jest jakoś gra z plusa, albo co? Ta, no. Gra z plusem. Chyba nie ma miejsca. Dobra, ja idę do łazienki, to nie wiem, to nacisnę kółko. A, właściwie. Ja już kończę. Już jest późno. Jutro proszę po... Także zapraszam do tego. Coś se tam popykamy. O ile mój super zarąbisty sprzęt na to pozwoli, bo na razie są jakieś same cały czas jakieś problemy, już mi wchodził. Dobra, to nic, dzięki za dzisiaj. Idźcie zajść.